Yankee üstündeki USS Midway pilotları Güneydoğu Asya'nın göklerine doğru kalkışa geçiyor. Vietnam'ın üstünde acımasız çarpışmaların sıcak potasıyla yüzleşiyorlar. Bu olağanüstü uçak gemisinin mürettebatı bir tarih yazacaktır. Savaşta vurulan ilk ve son MiG uçağı bu pilotların başarısıdır. Son teknoloji bilgisayar animasyonuyla Midway'in pilotları gibi kokpitin içine oturup yetenekli ve kararlı düşmanlara karşı kafa kafaya mücadele vereceksiniz. Midway'in MiG katilleriyle beraber savaşı tecrübe edip taktikleri inceleyerek it dalaşından hayatta kalacaksınız. ...17 Haziran 1965... Vietnam Savaşı'nın ilk günleri. Savaş uçağı, Kuzey Vietnam kıyısına 160 kilometre mesafede... ...Yankee üstündeki USS Midway'in güvertesinden havalanır. Uçaklar, Körfez üzerinde birleşip... ...Kuzey Vietnam'ın içlerine doğru sokulacaklardır. Hedef, Tan Hoa Demiryolu Köprüsü'dür. Saldırının amacı güneye yapılan sevkiyatları yavaşlatmaktır. Aralarındaki iki F-4 Phantom, Lou Page ve arka koltuktaki yardımcısı radar subayı Yüzbaşı J.C. Smith tarafından komuta edilir. F-4 avcı uçakları olarak görevimiz hava devriyesi. Kuzeyde hedefin önünde düşman uçaklarına karşı devreye atacağız. Hedefe karşı hava devriyesi demek, saldırgan düşman uçaklarını engellemek için hedefe yakın uçmaktır. Page ve Smith'in destek pilotları Yüzbaşı Dave Batson ve yardımcısı kıdemli Yüzbaşı Rob Doremus'tır. USS Midway'den kalkan bu havacıların yazgılarıyla bir randevusu vardır. Bu görevde Vietnam Savaşı'nın ilk MiG'ini düşürme başarısını elde ederler. Hedefi vuran çocuklar denize vardıklarını anlatmak için zemin ıslak dediler. Ben de gruba bir tur daha atalım dedim. 6000 ya da 4000 metre civarındaydık. Çemberi tamamlayacak 360 dereceye dönerken birden karşımızda iki hedef belirdi. Bu iyi bir şeydi. Şimdi donanmadan mıydılar? Pek sanmıyorum. Orada pek fazla donanma pilotu yoktu. Hava kuvvetleri mi? Bilemiyorum. Ama öyle olmasını umuyordum. Yani kontrol etmemiz gerekiyordu. İlkel sayılabilecek bu savaşta elektronik olarak kimlik tespiti yapacak bir yol yoktur. O dönemde görsel temas kurmaları gerekiyordu. Kimliği belirsiz uçak 600 metre yukarıda 11 yönündedir. Aradaki mesafe 50 kilometredir. Page ve Smith yavaşça sağa dönerek gölge dövüşüne başlarlar. Amaç uçakları onlara doğru dönmeye ikna etmektir. Amerikalılar kavis yapar ancak karşıdakiler yemez. Fantomlar sola kırarak daha saldırgan bir yöntem dener. Yapmak istediğim şey neydi? Tırnak numarasıyla o MiG'lerin bana dönmesini istiyordum. Şu durumdayken tırnaklarımın kirli olduğunu göremezsiniz. Eğer bana doğru dönerse tırnaklarımın kirli olup olmadığını görebilirsiniz. Smith, Batson ve Doremus'a sıra pozisyonuna geçmelerini söyler. Pat bir anda geriye düştüler. Çok uzakta değillerdi. Tam arkamızda 1,5 ila 3 kilometre mesafede olması gerektiğini biliyordum. Ön tarafta Page ve Smith görsel olarak kimlik tespiti yapacaklardır. Batson ve Doremus ise radarda lideri hedef alıp düşman uçak teyidi geldiği anda ateş edeceklerdir. Page ve Smith ikinci uçağı hedef alır. İlerliyorduk. Ardından telsizden Lou'ya tam önünde olmalı. Tam önünde ve hafifçe aşağıda olmalı dedim. O adamların burnun yukarısında değil aşağısında olmasını istiyordum. Birdenbire gördüm. 4 tane dedi.
İlk olarak o zaman 4 tane olduklarını gördüm. Mig, Mig diye bağırdı. Çünkü yaşlı kurt bize doğru dönmüştü ve yuvarlak kanat uçları kirli tırnaklar demekti. Temas düşman olarak doğrulanır. İki grup halindeki 4 adet MiG-17'dir. Zaten kilitlenmiş ve Phantom'ların Sparrow füzelerinin menzilindedirler. Vur, vur, vur dedim. Uçağın içinde asla ateşlemezsiniz. Bum diye bir ses duydum. Füzenin uçaktan fırladığını hissettim. Page ve Smith'in füzesi MiG-17'yi vurur. Patlamadan kopan parçalar destek pilotunun MiG'ini de düşürür. Bula bula dediğini duydum. Bu vuruldu demektir. Aynı anda dışarı baktığımda sancak kanadımın oradan arkadaki uçağın Sparrow füzesi hızla geçer. Batson'un füzesi ikinci MiG grubunu vurur. Kopan parçalar tekrar destek pilotuna isabet eder. Phantom pilotları tarihi bir patlama yaratmıştır. Savaşta düşürülen ilk Kuzey Vietnam MiG'leridir. Daha sonra tek füzeyle 2 hedef vurdukları için resmi övgü alırlar. Zafer, olağanüstü uçak gemisi USS Midway mürettebatının eseridir. Geminin onurlu tarihi 2. Dünya Savaşı'nın ilerleyen aylarında başlamıştır. İkinci Dünya Savaşı sırasında uçak gemileri donanmada ön plana çıkmaya başlar. Çünkü taarruz alanları savaş gemileri de dahil diğer platformlara göre çok daha büyük ve güçlüdür. Eylül 1945, suya indirilen Midway, 2. Dünya Savaşı uçak gemilerinin bir simgesi gibidir. Ancak teknolojik yarış büyük değişiklikler talep etmektedir. İkinci Dünya Savaşı'nın bitimiyle jet pilotluğuyla uçak gemisi pilotluğu arasında zorlu bir rekabet başlar. Jet uçakları daha ağırdır. Bu yüzden daha fazla kalkış gücüne ihtiyaç duyar. Ayrıca yüksek hızdaki inişleri sebebiyle daha fazla alana gereksinimi vardır. 1955'te Midway bir takım jet çağı icatlarıyla yeniden yaratılır. Daha ağır uçakların havalanmasını sağlayan buharlı mancınık, aynalı iniş ışıkları ve açı verilmiş güverte gibi. Midway, Vietnam Savaşı'na ilk kez Mart 1965'te girer ve çok uzun süre burada kalmaz. Sefer 9 ay devam etmiş ancak açıkça belli olmuştur ki Midway, Hindiç'in üzerindeki hava muharebelerinin zorluklarına uyum sağlamak için yeniden değiştirilmelidir. Ocak 1966'da devreden çıkarılır ve sonraki 4 senesini donanmanın o güne kadar kalkıştığı en kapsamlı modernizasyon işleminde geçirir. 4 yıl süren Midway'in yeniden yapımından sonra donanma modern, yepyeni bir uçak gemisine sahip olur. 11.300 metrekarelik uçuş güvertesi gitmiş, yerine yaklaşık 16 metrekarelik yenisi gelmiştir. Donanmanın o dönemdeki elinde olan bütün uçaklarını taşıyabilecek durumdadır. Büyük güvertesi sayesinde geniş zaman dilimlerindeki farklı görevleri en etkili şekilde yerine getirebiliyordu. Midway yeniden Kuzey Vietnam üzerindeki çarpışmalar için hazırdır. 18 Mayıs 1972, Yankee üssü. Bir saldırı görevi Midway'in güvertesinden havalanır. Uçaklar körfez üzerinde birleşip kuzeye doğru yol alacaktır. Hedef Haiphong bölgesindeki Kuzey Vietnam altyapı tesisleridir. Zorlu hava görevinin bir parçası da Güney Vietnam'a yapılan son işgali yavaşlatmaktır. Göreve çıkan hava devriyesindeki uçuş ekibi içinde 2 F-4 Phantom da vardır. Ekip liderliğini Yüzbaşı Henry Bart Bartolome ve yardımcısı Orrin Brown yapmaktadır. Göreve yedek uçak olarak katıldım. Lider uçağın mancınığında hidrolik problemler vardı. Yani mancınığı devre dışı kalmıştı. Sonuç olarak biz havalandık. Bartolome'in destek pilotu Yüzbaşı Pat Arwood ve yardımcısı Yüzbaşı Mike Taco Bell'dir.
Görevimiz Haiphong'la Kep Havaalanı arasında pozisyon alıp saldırı gücünü engelleyecek MiG'leri durdurmaktı. Sloganımız Midway için Mayıs MiG'leriydi. Büyük harflerle görev odasındaki tahtaya onu yazmıştık. Böylece hepimiz bunu başarabileceğimize dair ikna oluyorduk. Fantomlar Kep pistine yaklaşırken telsizlerde canlanır. Bölgede haydutlar vardır. Kalp atışları hızlanırken yumuşak şekilde alçalmaya başlarlar. Bartholomew, destek pilotu Pat Arwood'a herhangi bir tehlikeye haber vermek için göğü araştırmaktadır. Onun saat 6 pozisyonunu kontrol etmek için kuzeye bakarken bir çift gümüş rengi uçak gördüm. Ve biliyordum ki bizde gümüş rengine boyanmış hiçbir şey yok. Yani onlar MiG. Fantomlar çarpışmaya hazırlanır. Ateşle ilk imtihanları olacaktır. Kuzey üstündeki ilk görevlerinde Midway için Mayıs MiG'leri adına şanslarını deneyeceklerdir. 18 Mayıs 1972. USS Midway'den kalkan 2 F-4 Phantom mürettebatı ilk kez Kuzey Vietnam üzerinde hava çarpışmasını tadacak. Kep pistinin üstünde 2 MiG-19 tespit ederler. Onları fark etmiştik. Ben aşağı inecektim. Fethin de ben onların peşine takılırken yukarıda yani 900 metre üstünde beni korumasını istiyordum. Arwood yukarı yunuslar. Bartholomew ise dalışa geçer ve sağa yatar. Uçaklar Kep üzerinde kükremektedir. Bartholomew düşmanın arkasına geçmek için sola kayar. Onu fark etmişlerdi. Kanatlar üzerindeki dış kanat tankından sızan benzinin parlaması görülüyordu. O görüntüyle aklıma gelen şey hala kanat tanklarında yakıtların olduğuydu. Yani bizim gibi iç tankta da yakıtları vardı. Elimden gelen en iyi şekilde onları takip ettim. MiG'leri içeri çekecek kadar enerjim yoktu. Enerjimi korumak istiyorsam onların biraz arkalarında yer almalıydım. Ve içeri dönerken fazla G kuvveti çekmemeliydim. Temel olarak burnunuz uçağın üst tarafı yerine arkasını gösteriyor olmalı. Ve siz de çevresinde bu şekilde takip etmelisiniz. Geri pozisyonda. Bart, MiG'leri çember dışından zorlarken MiG'ler de dairenin içinde kalıyordu. Yukarı pozisyondaydım ve bir dizi yüksek yoyo manevrası yaptım. Yo-yo manevraları uçağın ham gücünü avantaja çevirmek için yapılır. Her bir hareket ısı güdümlü füze atışı için uçağın açısını MiG'in kuyruğuna göre ayarlayacaktır. İlk yüksek yoyoyu yaptım ve aşağı dalıp tekrar yukarı çıktım. Tekrar aşağı dalıp yukarı çıktığımda pozisyonumu kaybetmeye başladım. Üçüncüsünde çemberin içine yaklaştığımı biliyordum. Bart'ı sıkıştırmaya başlamıştım. Ona doğru çok yakındım. O noktada MiG'leri ayırmak için ateş açmaya karar verdim. Uçağa doğru yaklaşan bir füze hissettim. Ve MiG-19'un sert bir şekilde döndüğünü gördüm. Füze kuyruğun hemen yanından geçti. MiG'ler ayrılır. Bartholomew destek pilotunu, Arwood'sa lideri takip eder. Sert dönüş yapan MiG-19'un ardında kalmak için dümen kolunu sert şekilde midesine gömer. Sıkıca çekersiniz ama uçak sizi geçmiştir. Çemberden ileriye fırlamışsınızdır. Sola doğru sert şekilde dönersiniz. Bu durumda sola dönersiniz çünkü omzunuzun üstünden arka tarafı görmeye çalışırsınız. Ancak iç kısma çok fazla kırmıştı ve onu tamamen gözden kaybetmiştim. Çılgınca MiG'i ararken kalp atışları da hızlanmıştır. Dikey yunuslamayla 1200 metreye yukarı çıkar ama düşmandan hiçbir iz yoktur. Bu sırada Bartholomew ikinci MiG'i takip etmektedir. Enerjim gittikçe azalıyordu. Dışarı çıkıp daha fazla enerji toplayıp geri dönmem gerektiğini biliyordum. Bartholomew G kuvvetini boşaltır ve MiG'le arasına hızla mesafe koyar. Geriye yunuslamayla tekrar çarpışmaya girmeden önce 3 kilometre batıya uzanır. Değerli hava devrini kazanmıştır ama düşmanı gözden kaybeder.
Orun kokpit içinde dört gözün değerini kanıtlarcasına kaçan MiG'in yerini tespit etmişti. Bana yeri hakkında bilgi verdi. Ben de ona doğru uçmaya başladım. MiG aşağıda saat 10 yönündedir. Bartolomeo'nun saat 6 pozisyonuna geçmek için sola kayar. Bartolomeo'nun içgüdüleri çalışmaktadır. Düşmanı daha da çekecek ve ardından olası son saniyede burnunu havaya kaldırıp hızını kesecek ve kanatçıkları açacaktır. Böylece MiG'i geçip gitmeye zorlayacaktır. Bir saniye içinde kozları değiştirecek cesur bir harekettir. Orun sürekli olarak MiG'in yaklaştığını haber veriyordu. Uçağın pozisyonunu saat koduyla belirtiyordu. MiG saat kodunda ilerlerken onun 8.30 pozisyonuna gelmesini bekledim. Artık burnunu bana doğru çevirmeye başladığını görebiliyordum. Bartolomeo kolu hızla geriye çeker, frenleri ve kanatçıklarını açmıştır. MiG dönüşten dışarı fırlarken ağır fantomda yukarı doğru ilerlemeye başlar. Frenlerimi ve kanatçıklarımı yaklaşık 5 saniye gibi bir zaman diliminde açtım. Onu geriye atmıştım ve bu şekilde baş aşağı dönmüştüm. Dışarıdan dönüş yaparken artık yavaşlamıştım. Bu sayede bir anda önüme düştü ve artık kafa kafaya yukarı tırmanmaya başladı. İkisi de yukarı doğru fırlarken MiG, Bartolomeo'nun birkaç santim yukarısındadır. Ancak fantomun hız devri tükenmiştir ve daha fazla tırmanmayı sürdüremez. Neyse ki MiG de aynı sorunla karşı karşıya kaldı. Benden birkaç saniye önce burnunu indirmeye karar verdi. O noktaya geldiğimizde artık MiG yavaşça benim önüme doğru kaymaya başlamıştı. Aramızdaki mesafe 30 ya da 60 metre kadardı. Ondan daha fazla değildi. Füze atışı için yakın bir mesafedeydi yani. O yüzden füze kullanamadım. Makineli silah için mükemmel bir pozisyondur. Ancak F-4'lerin makinelisi yoktur. Arkasında kalmayı sürdürür ve çok fazla hava devri kaybetmeden dikkatli şekilde füze atışı yapabileceği mesafeye çekilir. Doğuda ise Pat Arwood gergin aramalarına devam etmektedir. Bakınmaya devam ettim. MiG'i, lideri arıyordum. Bulabileceğim herhangi birini arıyordum. Ancak onlardan iz yoktu. Aşağı baktım ve o tüm yamalanmış bomba kraterleriyle dolu Kep havalarının pistini gördüm. Aşağı inersek pek arkadaşça karşılamayacağımızı düşündüm. Sonunda Arwood MiG'i saat 8 yönünde aşağıda görür. Düşman ileri geri sallanarak açıkça Amerikalıları arıyordu. O kadar düşük irtifada o kanat dönüşlerini yaptığını görünce bayağı etkilenmiştim. Neredeyse tam tepesindeydim ve dönüşümü yumuşatıp bir parça önümde uçtum. O dönüşüne devam ederken ben de sanırım 130 derece kadar yatıp burnumu tam ona doğru aşağı çevirmeye başladım. Tam böyle. Fantom hiçbir şeyden haberi olmayan avının üstüne çullanacaktır. Görünüşe göre Arwood için kolay bir avdır. Ancak MiG ansızın dönüş yapar. Görünüşe göre aşağı doğru sol kanat dönüşüyle beni peşine takmıştı. Ve yeniden çok sert sola dönüş manevrasını yaptı. Sert dönüş sırasında düşman yeniden gözden kaybolur. Ancak birden Bartolomeo'nun çarpışma kükremeleri duyulur. Bartolomeo burada MiG'ini kovalamaktadır. Arwood ise buradadır. Gözden kaçan düşmansa buradadır. Bartolomeo arkadan uçarken Arwood'un MiG'i dönerek takibe katılır. Bartolomeo dümdüz ilerler, Arwood'un MiG'i sağa kırar. Geriye döndü ve tam benim burnumun önünden geçti. O geçerken ben de yana yatarak onun arkasında mükemmel atış pozisyonuna gelmiştim. Ufuk çizgisinin biraz üstündeydi ve kuyruğuyla aramızda 10 derece kadar fark vardı. MiG'in destek pilotu için endişelenmesi felaketi getirir. Arwood füzesini yollar. Kuyruğunun sağ tarafına belki 3 metre kadar yaklaştı ama orada patladı. İlk başta uçağa herhangi bir zarar vermemiş gibi göründü. Ve Tanrım kaçırdım der.
Tam bunu söylediğinde gümüş rengi büyük bir gövde parçası kopar. Uçağa baktım ve MiG-19'un havada parçalandığını gördüm. Kabin kapağı fırlar. Koltuk dışarı çıkar ve puf, adamın paraşütü açılır. Harwood'un MiG'i tam Bartolomeo'nun arkasında parçalara ayrılır. Saniyeler sonra Bartolomeo ısı güdümlü füzesi için iyi bir pozisyon yakalar. Parmağı tetiğin etrafında gezinmektedir. İnanılmaz şekilde kuzeydeki ilk görevlerinde Bartolomeo ve Harwood Midway için Mayıs MiG'leri skorunu yapar. İşte ikimiz de oradaydır. Tek yapmamız gereken 90 derece sancak tarafına dönmekti. Çeyrek kilometre arayla dağınık çarpışma pozisyonundaydık. Doğuya doğru yöneldik ve hızla oradan ayrıldık. MiG katilleri aceleyle Tonkin Körfezi'ne doğru geri çekilir. MiG düşürmek, Midway'in 3. çarpışma seferinde Vietnam üzerindeki hava taarruzlarına yaptığı katkının küçük bir parçasıdır. Güvertesinden kalkan F-4 Phantom'ların, A-6 Intruder'ların ve A-7 Consair'ların yaptığı önemli limanları tespit etmek, benzin yataklarına saldırmak ve kuzeydeki altyapı tesislerini çökertmekti. Tonkin Körfezi'nde uçak gemisi operasyonları yapmanın avantajı, bütün bir hava grubunu almanız ve birkaç düzine uçağı tek bir hedefe gönderebilmenizdir. Ki hedef görece daha yakın hale geliyor. Böylece karşıt tepki vermesi için Kuzey Vietnam hava savunma ağına giden bir dolu uyarıyı en aza indirmiş oluyorsunuz. Midway, Mayıs'ın sonuna kadar kuzey üzerinde yürüttüğü askeri operasyonlarına devam eder. Bartolomeo ve Harwood'un it dalaşından sadece 6 gün sonra bir başka Phantom çifti kendilerini Amerikan havacılarının yüzleşebileceği en tehlikeli durumda bulur. Mükemmel uygulanan bir Kuzey Vietnam pususu. ...23 Mayıs 1972. USS Midway'den kalkan 2 F-4 Phantom uçağı Kuzey Vietnam kırsalında süzülmektedir. Haiphong'daki hedeflere düzenlenen saldırı doğrultusunda hava devriyesi göreviyle uçmaktadırlar. Saldırının bir kısmı devam eden Güney Vietnam istilasına zarar verme amaçlıdır. Uçuş lideri kıdemli yüzbaşı Max McGuin'la yardımcısı yüzbaşı Jack Anch'tir. Max ve ben işin başından beri iyi anlaşan bir ekiptik. Kokpitin içindeyken onunla benim aramda garip bir espri anlayışı vardı. Sürekli ona şöyle söylerdim: Jack, tek bir şey var. Asla sürpriz bir şekilde ölmek istemiyorum. Eğer zihnim açıkken ki son düşüncem bu da neydi böyle cümlesi ise sonsuza kadar seni kovalarım. Max'ın destekçisi yüzbaşı Mike Rapp ve yardımcısı yüzbaşı Junior Greg Ken Crandall'dır. Devriye üstüne doğru alçalırlarken telsizleri de çalışmaya başlar. Bir çağrı alırız. Telsizden 278'e 112 kilometredeki düşman için rota verilir. Jack tamam der. Jack'e düşmanı görmüşler mi diye sordum. O da evet bence görmüş dedi. Düşmanı doğrulamasını söyledim ona. Jack, hey Oswald burası Bullitt, düşmanı doğrulayabilir misin dedi. Onlar da evet düşmanı doğruluyorum. Silahlarınızı açın. Ateşe hazır olun dediler. Max rotasını düzeltir ve düşmana doğru ilerler. Yakıtını muhafaza etmek için hızını minimum art yakıcı seviyesinde tutar. Ancak uçuş rotası onu düşman hava sahasının kalbine götürmektedir. Kep havaalanının tam üstündedir. Kendi kendime düşündüğümü hatırlıyorum. Oğlum bu bizim oyun planımız değil. Bu durumdan hoşlandığımı söyleyemem. Aniden Max düşmanla görsel temasa geçer. MiG-19'lardır. Aşağı baktım ve dağların oradaki parıltıyı fark ettim. 2 uçak alçaktan bize doğru geliyordu. Gördüm diye bağırdım. 2 tane dağ sırasında 11 kilometre. Jack, hadi onları aklayalım, tam arkandayım dedi. Dağınık pozisyondaki fantomlar MiG'lerin tam karşısında birleşir. Yerden gelen parazitler herhangi bir radar kilitlenmesini engeller. O yüzden bu it dalaşı eski usullere göre yapılacaktır. Düşman korkusuzca Amerikalıların arasından hızla geçer. Dişlerimizi gösteriyorduk ve çabuk bir ölüm olacak diyorduk.
Max çapraz dönüş çağrısı yapar. Yukarı çekersin ve ardından dikey olarak bu şekilde ilerlersin. Diğerinin rotasına geçer geri dönersin. Böylece gözün hedeften ayırmazsın. Max yükselir, Rep ise alçalır. Ancak manevrayı tam bitirdiklerinde felaket gerçekleşir. Dönüşün yarı yolunda migler yağmaya başladı. Çığlık atan 4 MiG-17 dümdüz onlara doğru gelmektedir. Aman tanrım dedim. Bizi bahse çağırıyorlardı ve 4 katına yükseltiyorlardı. Tamam o zaman gidelim ama bu intihar olacak dedim. Sovyet yapımı MiG-17'ler yakın mesafe çarpışmalarında çevik ve zorlu rakiplerdir. Düşük hızda donanmanın F-4 fantomlarını kolaylıkla alt edebilirler. Amerikalılar buradadır. MiG-17'ler ise saldırı dalışına geçmiştir. MiG-19'ları kovalamakla meşgulken fantomları vurmaya çalışacaklardır. Bize doğru alçalıyorlardı ve aman tanrım dedim. Biz de yayılmaya başlamıştık. Lider MiG-17 kükreyerek Max'ın kokpitinin yanından geçer. Çok yakınımızdan geçmişti. O kadar yakındı ki geçen uçağı hissedebiliyordunuz. Max, MiG'lere karşı daha saldırgan hareket edecektir. Ancak yo-yo denilen klasik hava taarruz manevrasını kullanacaktır. Dümeni aşağı kırıp ardından dönerek yukarı çekerek MiG'lerin dönüşüne katılıp hava devrini arttırmayı planlar. Max istikamet dümenine bastırır. Kalp atışları hızlanır ve ezici manevranın doğrultusunda nefes alıp verişi düzensizleşecektir. Burnunu ufka doğru kaldırdığında tam önündeki MiG-19'u tespit eder. Yumuşak şekilde hedefi değiştirir. Düşmanla çevrildiğinizde en iyi strateji budur. Atış için Max'ın en iyi seçeneği dışa doğru bir dönüş yapıp açısını MiG'in kuyruğuna göre ayarlamasıdır. Max yukarı yunuslar ve döner. Tekrar dönüş yaparken kol, dümen ve hızı ustaca koordine eder. Ancak birden her şey değişir. Arkamızda saat 8 yönündeki MiG-17'yi gördüm. Daha ateşe başlamamıştı. Bulunduğumuz yere doğru geliyordu ve bize hedef almıştı. Max'a saat 8 yönünde bir tane var ve biliyorsun ki tehdit oluşturacak dedim. Aramızda işleyen bir ilişki vardı. Jack'e dedim ki sakın bana sağa ya da sola kırmam gerektiğini söyleme. Sadece arkada ne olduğunu söyle. Ben pilotluğu yaparım, sen de yardımcılık görevini yap. Kuyruklarındaki MiG yaklaşmaya başlar. Düşmanın ağır topları tehditkar şekilde görünmektedir. Max dalıp uzaklaşmak için çok alçaktadır. Kuzey Vietnamlı pilot onu köşeye sıkıştırmıştır. 23 Mayıs 1972. F-4 Phantom pilotu Max McEwen ve yardımcısı Jack Ench namlunun ucuna çekilmiştir. Bir MiG-17 kuyruğunu kilitlemiştir. Tamamdır bu kadar Jack dedim. Birileri eve dönecek ve o kişiler biz olmayacağız. Çaresiz zamanlarda çaresiz önlemler devreye girer. Max'ın sadece bu durumlar için patentli bir son çare manevrası vardır. Kolu tam ileri ittirecek ve dümen pedalına basacaktır. Ardından düşmanı hareketine karşılık vermek için daha sert geriye çekip burnu kaldırmak için tam dümen verecektir. Bir anda F-4 rotadan çıkıp ya da kontrolsüz hale gelerek geriye salto atacaktır. Max kolu ileri iterek sol dümen pedalına bastırmış, ardından da sertçe geriye çekmiştir. F-4 böylece takla atar. Manevra cesur olduğu kadar olağanüstüdür de ve sadece en iyi savaş pilotlarına aittir. Takriben 450 metrede uçağı yolundan çıkardık. Attığımız takla bittikten sonra Jack sen ne halt ediyorsun dedi bana. Gözümü MiG'den ayırmamaya çalışıyordum. Birdenbire kokpit içinde savruldum ve ne yapmaya çalışıyorsun dedim. Sonra uçak hızla çukurdan çıktı ve yeniden kontrolü sağladı. O anda geriye doğru baktım. Takladan sonra tekrar geriye dönüp MiG'in nerede olduğuna baktığımda görünür bir şey yoktu. Afallayan Kuzey Vietnamlı pilot, Max ve Jack'in önüne geçmeye zorlanmıştır. Max, Sidewinder füzesi için iyi bir pozisyon bulmuştur ve tetiğe basar. MiG-17 aniden yönünü değiştirdi ve füzenin rotasından çıktı. Sidewinder'larımızdan biri gitmişti.
Geriye 3 tane kaldı. MiG-17 sağa dönüşünü yapar ancak Max onu takip etmez. 360 derecelik kanat dönüşü yapar. Etrafta o kadar çok MiG varken devam etmek zorundadır. Sadece gücümü korumaya ve mümkün olduğu kadar görünmemeye çalışıyordum. Max dönüşünü tamamladığında bir başka MiG burnunun önünde belirir. Tekrar iyi bir pozisyondadır ve ikinci AIM-9'unu ateşler. Ancak yeniden sert bir dönüşte MiG füzenin kilit sistemini atlatır. İşte bu sefer şu anda televizyonda olduğumuz için söyleyemeyeceğim kelimeleri kokpitte sarf ettim. O noktada biraz sinirlerim bozulmuştu. Onu bana vermeyeceksin değil mi Tanrım dedim. Eve gidecektik ve herkese 4 MiG'i nasıl kaçırdığımızı anlatacaktık. Ancak düşmanla çevreliyken düşünmek için zaman yoktur. Yorucu çarpışma devam etmektedir. Arkayı kontrol ettim ve aniden saat 4 yönünde bir tane gördüm. Adam bize hedef almıştı ve üstümüze geliyordu. 37 milimetrelik silahla ateş etmeye başlamıştı. Max'a saat 4 yönünde izle ve onu vur dedim. Geriye doğru baktı ve malum kelimeyi söyledi. İzli mermiler kabinin yanından vızıldayarak geçiyordu. Max sertçe yana doğru kırar. MiG birden ateşi keser. Ön tarafa bu şekilde gelmişti. Ona doğru baktığımda MiG-17'nin beni göremeyeceğini anladım. Bu avantajımdı. Max, MiG'in burnunun altına kayarak kör noktasına geçmeyi başarmıştır. Kozu eline geçirebilmek için gazı kesecek ve kolu ileri ittirip frenleri açacaktır. Mide sıkıştıran negatif G kuvvetiyle beraber hızını kaybedecek ve MiG'i önüne geçmeye zorlayacaktır. Parlak pilottan bir başka parlak hareket daha. Max kolu ileri iter ve hızı keser. MiG çığlık atarak Phantom'un önüne düşer. Kabinden 15 metre falan ilerideydi. Adam emniyet çizgisinin önünden geçmişti. MiG burnunu indirir ve kendini düzelterek ilerlemeye başlar. Yakalanması zor Amerikalıyı tekrar ele geçirmek için çaba veriyordur. Üçüncü defa Max düşmanına atış pozisyonuna alır ve Sidewinder'ını gönderir. Füzeyi gönderdik ama Tanrım yine kaçırdık diye düşünmüştüm. Büyük bir ümitsizlik içindeydim. Ancak birdenbire kuyruğundaki patlamayı gördüm. Füzenin uçağın peşinden gittiğini gördüm. Füze patladığında uçağa değmeden infilak ettiğini düşündüm. Uçağın bir parçası koptu ve hemen sonra patlama gerçekleşti. Pilotun fırladığını gördük. İlk düşürüşümüz buydu. İnsanüstü manevralarla geçen ıstırap dolu 5 dakikadan sonra Max ve Ench birini düşürmüştü. Ancak kutlayacak vakit yoktu. Destek pilotları Mike Reb'i otların arasında bir MiG'le ateşli takipteyken görürler. Sola döndüm ve Mike Reb'i gördüm. Her tarafa ateş eden bir MiG-17 ile beraber kuzeye doğru ilerliyordu. Her yanında izli mermiler vardı. Reb buradadır. Max ise burada. Reb'e Kuzey Vietnamlıyı ileri doğru sürüklemesi için bilgi verecekti. Böylece tam Max'ın önüne geçecekti. Tamam Mike dedi. Onun önünde devam et ve sola doğru yüksel. Reb MiG'i onun önüne doğru sürükler. Max aşağı doğru kayar. Usta MiG avcısı yavaşça düşmanın altı yönüne salınır. MiG'in egzoz borusu kıpkırmızı akkor halinde burnunun önündedir. Bomboş gökyüzünde mükemmel bir hedeftir. Max günün 4. Sidewinder füzesini ateşler. Füze dümdüz ilerler ve vurur. Kokpitte sevinçten uçuyorduk.
terden sırılsıklam olmuştum ve elimizdeki bütün suyu içmiştim. Kokpitte bu haldeydik. Ne yaptığımızı anladınız değil mi? 2 tane indirmiştik, 2 ağır top. Geri kalan MiG'ler çılgına döner. Bu kadar kararlı savaşçılarla yüz yüze geldiklerini anlayınca ürkerler. Amerikalılar sevinç içinde Midway'e dönerler. Ancak dövüş daha bitmemiştir. Çatışma bitmeden önce düşman su üstünde saldıracak ve savaşı Midway'e getirecektir. ...12 Ocak 1973... Vietnam Savaşı'nın son günleri. 2 donanma fantomu Midway'in güvertesinden kapalı göğe doğru havalanır. Görevleri engellemedir. Bunun anlamı Kuzey Vietnam sahili ile Midway arasında engelleyici hava devriyesi uçuşudur. Körfez'de bulunan Amerikan gemilerine doğru gelen MiG'leri durdurmak için devriye gezerler. Uçuş lideri Yüzbaşı Vic Kowaleski ve yardımcısı Yüzbaşı Jim Wise'dır. Yanındaki uçakta ise Yüzbaşı Pat Harwood ve yardımcısı Asteğmen Lynn Otts vardır. Üsse vardıktan kısa bir zaman sonra hava kontrolörü telsizden onlara haber verir. Düşman havadadır ve dümdüz Midway'e doğru gelmektedir. Midway için gerçek bir tehlikeydi. Sadece MiG'ler değil, deniz araçları da uçak gemisine saldırmaya gelirdi. Çünkü Midway'i batırmak ya da ona zarar vermek iyi bir ödül olabilirdi. Gemilerin o dönemde yerden hava hedeflerine atılan füze bataryaları gibi kendi savunma sistemleri vardı. Ancak 2. Dünya Savaşı'nda olduğu gibi bir uçak gemisi için ana savunma birimi kendi savaş uçaklarıdır. Hava kontrolörü uçakları düşman MiG'ine doğru yönlendirir. Biz alçalırken MiG onu yukarıdan alacaktı. Saat 11 yönündeydi. 3000 metreye inmiştik ve MiG'le aramızda 19 kilometre gibi bir mesafe vardı. MiG Amerikalılara doğru yaklaşmaktadır. 3 kilometre kala Kuzey Vietnamlı büyük fantomları görür ve suratına asar. MiG görünüşte bize doğru geliyordu. Ancak çok hızlı şekilde geri döndü ve kuzeye doğru ilerlemeye başladı. Komünist pilot çarpışmaya yanaşmaz. Kowaleski yukarı yunuslar ve açısını MiG'in kuyruğuna ayarlamak için sağa kırar. Güçlü fantom avına yaklaşmaktadır. MiG takipçisinden kurtulmak için sağa kırar. Kowaleski ve Harwood'un dikkatli olması gerekir. Kowaleski füze menziline yaklaşır. Sidewinder için iyi bir pozisyondadır ve ateşler. Vic'in ilk füzesi kuyruğun yakınında infilak etti. Eminim MiG pilotu zarar gördüğünü biliyordu. Herhalde uzaktan gördüğümüzden daha fazla yara almıştı. Kowaleski ikinci füzesini ateşler. İkinci füze kuyruğa doğru uçtu ve orada patladı. MiG 90 derecelik açıyla sertçe yukarı doğru fırladı. Adeta havada asılı durduktan sonra sağ tarafa doğru düşmeye başladı ve denize çakıldı. Bu Vietnam Savaşı'ndaki düşürülen son MiG olacaktır. ...27 Ocak 1973'te Paris Barış Anlaşması imzalanır ve Vietnam Savaşı'ndaki Amerikan bağlantısı sona erer. 1965 ve 73 yılları arasında 200'e yakın MiG düşürülür. Bunlardan 8 tanesi USS Midway pilotları tarafından yok edilmiştir. Midway'in kendine has bir ayrımı vardır. Bütün Vietnam Savaşı düşünüldüğünde düşürülen ilk ve son MiG, Midway pilotlarının başarısıdır.
Midway savaş zamanı boyunca hizmet verir. 1986 yılında tekrar modernize edilir ve yeni F-18 Hornetler için donatılır. Son kez savaşa gittiğinde Ocak 1991'de Arabistan Körfezi'ndeki savaş gücüne bayrak gemisi olarak katılır. Savaşın 43 günü boyunca Midway 3339 sortiye imza atar. Her gün ortalama 121 sortide 2000 ton bomba ve füze düşman hedeflerine gönderilmişti. İnanılmaz bir başarıdır ve Midway için Who'nun son şarkısıdır. 1991 yılında Çöl Fırtınası operasyonundaki başarılı sonuçlarının hemen ardından Midway'in belirlenen tarihinden birkaç yıl önce emekli edilmesine karar verilir. Zaman onu yakalamıştır. Ve işin aslı elimizdeki uçakları taşıma işlemi için fazla küçüktür. 47 yıllık hizmetinden sonra Midway 11 Nisan 1992'de San Diego'daki Kuzey Adası Donanma Hava Üssü'nde emekliye ayrılır. Vietnam ve Pers Körfezi'ndeki onurlu hizmetine karşılık olarak ıskartaya çıkarılır. Şu anda San Diego'daki halka açık bir müzededir. İnsanlar uçak gemisi tarihinin köşe taşlarından birini görmek için onu ziyarete gelirler. Midway'de hizmet vermiş erkekler ve kadınlar ve güvertesinden havalanan cesur pilotlar için uygun bir cenazedir. Düşman göklerine havalanan, kararlı ve yetenekli düşmanlarla karşılaşan pilotlar Midway'e MiG avcıları olarak dönmüştür.